Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga First Lady Melissa Santokhi Sinachery siti a dinsti di ben hori na a Bigi RK Kerki di un sabi moro leki Kathedraal Vorstin, now Basiliek. Edeman fu a kerki disi fu Sranan, Bisschop Karel Choenni, sori a tapu taki ogratidu kontrari fu namku umasma na ini oso nanga tapu wan fasi di abi fu namku fu du nanga skin fasi seks no bun. A ministeria fu OW pristeri a raportu san den du na ini a yari di psa de. Ala sani di den du a yari disi den pristeri, ma owktu sani di de fu kon ete. 27 fu desember di psa de dan den pristeri a dokumenti disi. Na a kresneti fesa a tapu yari fu a kabinet fu wi presidenti, presidenti tangi ala den sma di wroko tranga. Wi e tapu a yari nanga wan kren fu a ekonomia. Disi presidenti Chandrikapersad Santokhi taki na den wrokoman fu en kabinet abi anu na ini. Presidenti aksi ala sma fu begi Masra Gado fu ala sani kan go bun. A tapu yari kresneti disi ben de 22 fu desember di psa de ini a bakagadri fu a presidentieel paleis. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.